omorobere bobosimeki emeteni gobono abamenyi korwa sesa blockation ya Iranda bakoragwa amono mokonyi bwo Chief Richard Nyauso nyarako bagakora omorobere oyo bomosimeki emeto nyarako bakorekana ase eskuru yoboroso ya Iranda nomurobere bagowekeranwa n'abantu abange abana abasaye naboigo abantu abanene abo bigo baba kwenyorera obosemye igoro yobuya bwemete n'abantu abo babwato bumanyi igoro yobuya bwemete omoriki oito Apollinaris Akama na nyarako bagowekerana so omorobere na gutwariganiria orobotero kubwatia tupande miti tuchunge mazingira. Maiga ya serikali korwali tukolio motimoko eliolire rero abakenya gusmeka emete nigo omokonyi bw'omugambi o Iranda araba menyi ba Iranda ase obosmeki bwemete ase eskuru yoboroso ya Iranda. Marieta Charles Nyauso mwasisa Chief Iranda sub location Iranda ya Nyakayo location Kitutu Central sub county Kisii county na lero no mako kulia lero wetera direct ye president nga lero ya wedi kulia moyo mutumuko ase nginja abantu bonse abakenya banali bagali gusmeka emete na kulinda mazingira na inchi na bere no mogoko aso gucha kugwatesia omugambi wito n'abantu ba minto erinde so gusmeka emete omugaka John Oburu oyobwate obomanyigoro yoboremi nigasemia abamenyi ba Iranda chinchera ao ekyo cyogusmeka emete munabono nebekira masakara ekerebekira masakara gesakweke nali emete yoranyara okoraki oranyara kunyobogoria na ndonyerusi buya enchera yokorusi ororo oise koligereriga iga omotoyo twanyorusiri twanyurusirwa sa masakara orogo okobata lisakara eri keren ime obonyumboro ekere kwabatire kwamanya kolirusiga omotoba iga kwanyuira ase getukokeri kwalemire esababu neye omotoyo emerande gosoka kuruma igocha kobari strained omoteto okina emerie bwatane lakini ekere kwarusiri isakara eri emerie konyora ase gotara gocha abagaka nigo baerera obuya bwemete igemete ya naro ringa necha gokonya muna akegorie kegeke muna natwanye sime kama konye kiriri ngetoborete ono twanyorire kiriri nemete necha gotokonya mete tari muntu mecha gokonya na tokonya ntwe bali turaba gotuna bongocha nao ni muto ayomo okonya anyore bese yansuguma ake nekegorie kegeke na inu mete ne bakonya na bakonya ayomo anyore kibao na bakurusibao bwagachire abasaye na barabunigo besokia gusmeka emete abwase basemia abamu abomba tigara maiga ase omoroberio yo erdo ajira mo gusmeka emete anare ko ingo gusmeka emete tatu indire todo nkan ichigongo emete na bego nkonya agache nyomba bate abasaye baminto nare ko gusmeka emete mete na bera to kana chimo abangina na barabunigo bagokera egetambukiro gya serikali gosemia abana inchi abwase boigo baboria abangina bamwabo gusumeka emete kiagera nkobakonyere chinko mete etari ngana bagaka boka bagusimeka na intu abangina tiga tosimeka emete ase ngencho mono nintu togwota chinko korwa ase emete igorende bangina bamintongo bagani toimokerere igoro onya toigetigo simeka rero mambi ende ororo akikishe nga wasimekire omote ase ngenche emete ngotokonyera ase chinko muna intu abangina naboigo nonya na abana baito na batokobeke kemerie kekiomote wochibosio na bo motoyo okonya onyora beiro maneno oni wakanira umwana school fees bari batasmeka emete litukoria rero nigo babori gwa kwene kiabuna ngosmeka bare at the same time ngwa piri asa abantu baminto bonse to the general public ani tosmeka tio moterero oteme wiki yeto sto tosmeka motori yo motono yomo na yo sibeke compound ya wosekwao asinge njogo ikerania program eri president ya launch nga kiro montabe komote asinge njogo takonya mazingira yense komenta nayo niga abantu baboligo gotasmeka emetange na ase chindoche korende ase ebitunwa ko ochiroje rende mojo isimo ochiroje mwisimo jaiga ase ebitunu gorostorwe ekiara mama etemiringa mwetu asimeka mono roje nkorusubwero tonyo simeka roje nando chorusubwo nyosimeka ari asoje kokonya amatukali mambe reporter ya NDC TV korwa sense moya Iranda Nchereta na Apollinaris Akama.